Caminar en la naturaleza con su bebé le da muchas oportunidades de aprender nuevas palabras, descubrir nuevos sonidos y explorar texturas. Cuando salga a caminar con su niño, aproveche para describir todo lo que está observando y escuchando. Haga énfasis en colores, formas y tamaños. Invite a su bebé a imitar los sonidos de los animales que tenga a su alrededor. Cuando su bebé comience a caminar, permítale hacerlo en diferentes superficies al aire libre. Esto le ayudará a desarrollar balance, fortalecer sus músculos y a crear confianza en esa nueva destreza que está aprendiendo. No olvides sonreír y disfrutar de este tiempo mientras crea grandes memorias.